Masai mangduna khajai pai riva khabagi maita nongdairembana khud hairaga khaba ha how namanga mangaga leridubu ko hango khaba tanvana di yatravani adubu mawai gi yathang hiktokpa ngamdravani na tanna mobile du yengi khavana itu sawvana mai horamani murum solaga call du nungsida tawe nungsina hello khaba kai lere khaba nungsibu thamoi sengna nungsi javani namhai ayamba tawe iche kaude kauravasu tangna kawe kai lege kenom tangjage yagadro sadhango yam thokalon ka torokano namai kai ni as iche changa pau phauna vrana hangena tawbani aikoi vaisya machi da manglaga leiwa aina maram hangubudadi iche changa pau phauna dre loidringai wadu nungsina pathadalai aina call tawbudasu chatkidre mayumda leibusu de kaidawu yaurabano khangdre ado amta hanga ka herakera hangbudi hanguge kemta heraktradi pau phaunaba ngamdravani khaloko hauna haidorakpanina nongdairembasu puna taminaribani nungsigi leithokpa manbu wangangduna masadu asuki matik leitafam khangandre karisu hairamdana kumtharei tarang amadani tawro kumtharaklibasi nongdairembana kusumna ipunga nongdairempa wakhal khanglaklai magi kada laga mangolta lerimlibasi karam hainano khali liklaina chadugi yinglambaduda nongdairembasu ure anidu haifet yingnai amana amabu mong amada khanavadawna tawe kusumna machagi mityengdu liklaidani khangbadagi asumna hairei ibunga imung chango ima khoi wari sanage nauvisu thorei liklaida nongdairembana yengliba mityengdu uvaga thaidoknava sattaha tahana nongdairemba nasena ngai horabani nongdairempati liklaibo tumak yengli yaroi khangbudagi nauvina mayanupabu chingboi insinboi tawi nongdairembasu manega magana changu hairavani changningdana changkhi liklaidi maithong kainoma tawravani asawgi matawdi natte kusumna thoino liklai changase thengthakhiba yade changminare punna achikpa amada faminare liklaidi nongdairembagi wakhalda lublivani awawagi nungsa sorama holivani kusumna liklaigi mataw uraga thawai wajana hangjarei liklai ichegi khangningbase amukta khanghalu charam thaklam khangdremi aibo liklai tamna machin linglai iche aibu chinchi kangthokpa ngamdre nawina taksinbagi maongda haina batawrei liklai chinam sinbiranu fatrasu fattabagi thabak tawrasi aikhoi tuktharaga leiroi thoinusu mata kusumgi mataw yenglaga nungaitava maithonga loinana liklaida onsilaga hairei ibema nangna khanglibudu pumnamak nacheda loina hairodana inauda tagadaba fattaba pumba nachena mayoknagani kusumna nache thoinuna hairibase aina haibani chapmanei khalu liklai nachebu nungsibiu nachegi imungse inauna mukta kanbiu inaugi laman soidana singani nachena liklaina iche gina chanupa nongdairembana khangnariba nupi ase kharai thabalamdagini maikaidi nongpok oigadoribani kusumna nongpok o makhadi liklaina yam tawba ngambi makhut masa sangbi laiwatin wana yombi nupi machani ahumdu matin yotharaga tari liklaidi makha adumak tathari mahakna khangjaba pumba haina singna pungsum sumkre nupi macha sigi mamadu khut changba amaivi singlong chatlivi makok thokpuribi lamsurabini mittana yengbada mingawhanba phawba ngami as aikiba mayawi iche wadu ngangba lepkhre kusumdi mihun kabrangrang chongle nauvisu thoinusu makha khangningbana ngawre liklaina yengbadadi adukki matik ingtapi aduga tawthorakpana manung hutlibani petna chengjangbi thotna mingambi mapal sana manung phadi mayok wa sanabi misumlang thakpadagi horaga tareng leibi phawwa khutpai chena pairavani machanupidusu angakpane thoinuna makhoisu mingonda phattaba tawbugi mahai soidana phangani liklaina iche kusumgisu asoibelei ichanupa ani pui matagum napal tawi kaw thadawna thadoi chamang phimang pangpe pijai kusum amai luk thakre nauvisu liklai ga thoinu gi mamang da ikai jare
Thoinushu Kusumga Nauviga ikai khrani khana karimti yengudre liklaina nachanupa se hojik yoling thanglaba mira taraba misak ama oirabani nupi machaduna mikup khuding kauribani thawai mi phajilaga thamkhre Nauvina karamna tawbani dude liklaina tawba haibabu namduna phajinba tabani nupi machaduga thengnadanaba sinba makhwangdagi jantraduga lauthoknaba themu yabadi yaroi yadrabasu aigi nakta themlaga puro makha tabadi ai mayoknaba ngambare yenge Kusumna yenge hairisibu liklaina iche aina hairibase thengnagadoriba mama machase araiba nate aina makhoi anibu mayoknabase khautak charibani iche hoina aina taba atopa ma yenge khalabasu aigidi sauba karisu leiroi Kusumna ibe maliklai nangna ichegi awabasi amukta kokhanbiyu ai atopa ka yengoi mi phatabase maru phangna manghalase icha tombasu khangu thakta hingta thatpikre hojiksu lehoriba icha sibu munnabu khonaba sungya yaroi aina khangdringaina khangdringaini khanglabanina lemna tharoi suktha tharoi moina siragasi aina siragasi ai hatokna batabani Kusumdu saubo hore masa thak thak nei thamoida omkhatliwa lakjabagi maichakna masa sinba thungna chakthaklavani liklaisu Kusumgi matau yengba ngamdre maksu mama amani macha sena khainaraba mama amana kayamuk waramgani kayam chaklamgani thamoi khudum suduna taksi sona khaungani manung mapal hutna uba ngambi liklaini Kusumgi damak faigak faina leplage chapyungna lepkhre Somda nongdairem vasu karigino khangde liklai la hovadu mathanta pangsau song poi tapta khai suklaga leiri khawaga nawiga su mayum hankre numidang usilakpadagi pumchik chiki Kusum machanupavu tumlavra hairab yangjeramlaga masu tumba changai sana jawvasu tumnava tawrami Kusumna isuk sukthavadu uraga hangbirei sana jawvana kaidawra asuk yam sukthaриdubo nakachaigadu ningkhaira kadawrene Kusum ta sana hau onthok nungsina kaureda amuka sukhumdo kedai hau tanchadana khit irang phabinu han thangsida irang natine he nungsibani ne hanure ahal oirena nungsiba hanthavigadava sana jawvudi nate miyoibase siraga loirabani ingli makhaidi nungsina dawnine yengu icha inauvse hojik aikhoina amuk hanna uge fanglebra Kusum aine nangbu nungsibase na oibagi apamba khaktana tine aigi chimbal sina makol thokna wangang wangamliba makhaidi nangbu mikup khuding sondoribani saita saita ko mahakna sakhi waisanu as nungsiba khangin hengala ingai sida karigumba amta haijege ba adu kweri dubu onthokpani dako Kusum nangna hainingiba ngangningiba singdu aingondadi apanba leitana haigadawuni ne yaningba yaningdavduna kona tabna aikhoi ani tanagadawuni ngasaido imungsida aki khangthoiba mina ningphung ngangnariba singdo yengthokpani sana jawba wakhaladum tare nupigi hona sa laiten maibi maiwa soidan tanaramlagani khangi kaidawrabado Kusum ngasai liklaina hairambu khuding loina mapuroibagi mafamda amata chithadana tamjai asibu karam tawsaibano aina thokpa ngamnaba mayoknarage ta sanagi ayabadu khakta pibiyo sana jawwa satya thorakte ngaihak tumina achum aran munna khantarai Kusumna nupigi haunavi ngaingamdabagi prok chakpidu toksili karino tumina leisilisibo ya dedu haibiyo ai thawaise chaibane sana jawwa yam ingthana tapna khumai Kusum laiten maiba maibise kaya thajaganu naksina loinabasu tawhaningde makhoina haire hekta chumani leitabani nangsu migi macha masuda badanam pinaba khonaba yade ai yaningde karidi yaningdabu yauge aikhoigi afaba ngaktani haibiramiba mayamado ihe phatte haibna teni Kusum onthokna wakhal khanthadeda nangse khantabagini aina tawrise icha anima kainabadi aingamoye kwakna ithadagi mani lakadawre khangna mani adubu thawoidabadi aingamoy
Haima, kanabuno kwaksina, aduga manisina kanano. Kwak mama machadu leibak mangda khonggoina kadoribani. Aigi ichabune mani hairibase. Mayamgi ngamo kaithelgi lukmaidi yonba kabokna hena maman yamba makhoina sajibugi leirang athoibi ipa leitana pongna fanna satlibi aiga lambanaba matiklo. Kusum, nangi wakhaldu ai yaningdeko. Leibaki umanglai haraubagi achobu thodang lawrivi amaivibu nangna kaithelgi kaboka changdamnarivadu tahoide nachinna reidu yangmalinang. Kusumna thoichat wachanana ngangingbadu maning tamna nganglai. Kari ki tahoidabado mi midugi makhapona ngangjabani. Ho maming chatpine adunane aina nganglise magumbi mawa ngangnaba maivisingnane amaibi khuding chentha lebase liklai ka changdamnarabadi khongyagi upulga manare madugi amaivi khunung nupido manung huchilaga leiba mina mahele mabuk phattaba asumba phattaba loksing tobase dunane nungaiba amtangamdana leinaribasingdo ihe loina othoklaga ngangidu kusumnangse tungmang khita suyengune nungsi chanana hingbase manung huchinba lamna henbani aikhoi swaidine social media da nungsinabay wani phatna khidraba poni nangsu phatrisini aisi phatteba nangbu karida pharige napuroi baidi thamkhone nachanupa ani sibu nongmata chak ngairaga chaminabro ha WhatsApp status tadi loire am toiva second ama nachaga photo selfie tawrani yam nungsinaba sadana thagalani nokpu nokningi wakoi pusimbira aina hairise hana yaningi yaningde khumbiyu sana jawwa nokfe tawrakpadu amuk suksinkhre aduga nangse wakhal onthokna yaudeda ko kusum nangi thabaktu aina pamde taningde ko natte amaiva amaivina kari afaba thabak tawge adu tawsile ada tawsile imung khananaba ngaktani sindoisi nungsinadanawa hu kam sindoiwa ai yaningde hairisini makha tanaroisi nupigi haunavi yadri foktakpa yada yamalaktragana kapngang toksinba kesinaba haibasi mahusani kusumsu peri peri kapngang tawba haurai aidi yadaba yaroi mine ichanu pase thawai meril chiphoga sanarga leire haisi tadro phatta nungda thoadi kamai tawdurigeba nupane makhoi ta sanadi amaga amuk thakminna amaga amuk chamina adum awawa kokini aidi nupine wajadoise aine sana jawwa kusumna hanu thangda kesinarakpasida nokningmur male nokthorei amta tapthako taba yaba oiba yabuwa ngangsido thawai merel chingthokragabu ichanupasi hingkidro aikhoigi nakta leikidro thawai merel thokibadune asiba hairise aduga aingondagidi nangna helamgani mi punbade chak amuk chana koiba khara chat jagoi saba keba mauwa langthokpa taurise nangna natro aduga aina yum sanghoba icha senaba tasana aigi wase sana jawvuna maraktu fathalai oiva yabu wakhanasi mahairoina larik sokte ojana mahairoi ude MLA na sel chade mauna mapuroi velaite nupana nupi yengde haudongna ikaiva khangi haiba sugya yaroiko nangna fana khalebusu amaivi aduga nangna saurirusu amaivi animak chap mane tokhai chafuda chak thongba gumbani khetnaba leite tumnaba hipthage tawi kusum ta fare sana jawbubu aduga taksile aidi amaivi duga thengnarani haijerisini aigi wagi mayokta lepade hanu thangdana khwang tekchani hek luhongakpadagi ngasi faudi khupangna set fawa tharaktridana mangi punsi tensila kansida nupi sufu fudava nupa ogi khalise nangna kahenganu ikai hangoina hairabadi aise nangna ngamagada lakpani hoiba asikhaktaga wayam ngangne yenang nate nangi namanavi thoinu haiba nupidu maming setana chatliba nupini phana kuina puludraga kadomdagi haijilaga pulivanu mana pusilakpa mana tanaraga tawba thabakpu kaya mawang chadawrige handakte ai nangna haiba yaba sukngamngamo asida samjilase yanarase tumina tumnase matamse yam thenge nangdi numit chap yongbu fawba tumhogdawriba aidine ngantana hugalaga chatawribani pet nganglanu
मान हाइब नोंमता यादव तौदब नुपानी महाकी मपुरोइबसी अदुबु ngасidi pattatna yarakte kusum upai leite suktoga makhut theaga ayingbibu amuktang dikhana singlaga tumdana lehowi ahing mayai chansilakle michik mirau khulta dra matamni arapa anakpada tawbu huina khongbu marakta tawa amadi ahingda chaktawa apikpa thawai panwa singna mengna khongwa natana atopa makhol amatta takhidrawa pungjani mantak torava yumdugi thongadu hangdoktuna fedon chingkhalaga khwangchet koye yetuna ayingbi matomta mahaki piklava laisang adu tamna lai amai silon chanvi amana asumna ahing nongyai chabukta mapalangda thokpa haibisitabu khoyum layamama ilivani ngarang ngarang ngangduna ayingbi gi tung inai ayingbisu pumnamak khanglivani adubu hadna yeng thokpa tawrudana laisang adugi mamang chapchana khongrai chanduna phamle laisang adugi mapa adudi akaknaba khubam leivana laimang tinmangna henjinba ngamde akoivada horiva upal singdugi usada napnaptuna ayingbina tawrivudu yengi khara amana koipai pairi siruk wairuk chava amata suyaude mamit irau law pumlang nangna yenglivani ayingbi adubu ayingbisu dop maira chukhali aduga machinda lairon soli mamit chen uisen momon noktuna jagoi khutek thami mangaktusu chepthaduna adubu hugatpadi khak tawde asumna ayingbina jagoi khutek tamlakpadagi ningaidana tumjerivi liklaidu mit khangpang pangthorai hais karina tawribaside mangba tare phokhogali aduga phamung mayaiduda khongrai chalaga phami mahaksu ayingbina tawbuka mana jagoi khutek tamlai liklaidi nokte lairon sonba ayingbana hankivana ayingbidudi kuira hena momon tokhalai mangaksu tan chana phet phet haidi mahakpu yengliwa khoyum laimu tinmu singdu maisa phawbugum launa khongna koipai paibasu horakle liklaidi humang marik chentharakle jagoi sathek tamna sorma pisu honba horakle ayingbina jagoi khuthek tamliwadu liklaina chapmanana tamlaga sarivani adubu ayingbina amai silong chat umanglai harawwa kayagi makok oivana ayingbina lakcherei jagoi kotlamwa khutsa taradu malem leida puna thambaga liklaidu phamungda phamlambadagi tuthaki wakhal mangbadi nate pangal loivugini ayingbina hayum tapna laibak ohumlakali adudagi akoivadu amuktang leiduna akiba mikyengna yengai ayingbina yenglakpadu ubudagi laimu fattaba singadu makong makhut tasinduna ayingbina ukhitanava lochari adubu ayingbina ingan ngana ure he laimu fattaba sing nakoina ibu namhatnava honaribadu kaidonungda mai pakloi nakoi pumbabu matik mayai chamhanba ngambi amai silong chatlibi ayingbini kaupharoi laimi thanba ngamlibi aimakna laimu nakhoibu manghaningdavana henjilakpa ngamdanava lai edu khak khajilibani aibu asau parai chalhalakanu aying tanglo athengbada karigi aimakna ira thongni tawriwa imalai merembi asibu mang takhannawa honariba ngasi korawasina aroiwa nakhoibu ngakpiba numini makhatana ayet apan pi khalawadi nakhoiki aroiwa yauruklawani khangjau sauna sumna laimusing asibu chairamlaga mong hadana imunglomda changkhre asomdana kamdori nongdairemwagi akoivadasu mavutatana senariva phatrava amuva thawai amadi mongfamdagi chingthoktuna sanariva inawbugi thawai aniduna koipai paiduna leirare nongdairembabu aki akhangpinava fanakanna honaravasu kanava koba leitre upai leiraktrabadagi thawai anidu amata oina punsinakre mamit ikhengtana asiba sakphamama onkre thawai anidu punsin kevadagi nongdairembagi manakta naksinba ngamlakle adudagi fatrava akiba saktam adu khangaude nongdairembagi thabakta chongkhatuna gitlauna famjinkre nongdairembana thabak hairak thekkalai madu uraga fatrava akiba saktam adu surup kaina maya launa kathoktuna nokche makhutna mana nongdairembagi ngaksammetpa horai mitpangdrabasu nongdairemba makhong phidring kauduna khangjeri mangsam mechilakhiba adu makhong kaurambadu khajik taptharakpadagi nongdairemba machi lengkhidre